Beth yw Salmonela? Mae tipyn o sôn am wenwyn bwyd Salmonela, ond ydych chi'n gwybod beth sy'n ei achosi? Ac yn bwysicach fyth, sut i leihau'r perygl o fynd yn sâl? Gadewch i ni egluro. Mae Salmonela yn rhan o grŵp o facteria cyffredin sy'n achosi gwenwyn bwyd. Mae'r bacteria hyn yn cael eu trosglwyddo i gynhyrchion bwyd wrth fagu a lladd anifeiliaid ac wrth brosesu cynhyrchion. Mae Salmonela yn byw ymherfedd llawer o anifeiliaid fferm, a phan fydd yr anifeiliaid hyn yn cael eu lladd am eu cig, neu pan fydden nhw'n dodwy wyau neu'n cynhyrchu llaeth, gall y bacteria hyn drosglwyddo i gynhyrchion bwyd. Sut caiff Salmonela ei ledaenu? Gall bwyd fel llysiau deilio gwyrdd, ffrwythau a physgod cregyn hefyd gael ei halogi drwy ddod i gysylltiad â gwastraff anifeiliaid a phobl. Enghraifft, tail sy'n cael ei ddefnyddio i wella ffrwythlondeb prif neu garthion mewn dŵr. Gall bacteria Salmonela ledaenu i bobl o anifeiliaid neu o'i bwyd. Mae hyd yn oed anifeiliaid anwes yn gallu ei ledaenu. Efallai na fydd gan anifeiliaid anwes unrhyw symptomau, ond gallen nhw fod yn heintus o hyd. Gall pobl heintio i gilydd hefyd trwy arferion hylendid gwael. Ond fel arfer, caiff bacteria Salmonela ei lledaenu drwy goginio anigonol a thrwy groes halogi. Bwydydd all gario Salmonela. Gall rhai bwydydd gynnwys Salmonela, ond mae'n amhosib gwybod wrth edrych ar y bwyd oherwydd bydd yn edrych, yn arogli ac yn blasu'n normal. Mae'r bacteria i'w cael gan amlaf mewn bwydydd fel cig amrwd, dofednod heb eu goginio'n ddigonol fel ciwiar neu dwrci, wyau, llaeth heb ei basteireiddio. Pwy sydd mewn perygl o gael Salmonela? Gall unrhyw un ddatblygu symptomau Salmonela. Ond mae plant ifanc, pobl hŷn a phobl â system immunedd wan mewn mwy o berygl o fynd yn ddifrifol wael gyda gwenwyn bwyd a achosir gan Salmonela. Sut i leihau'r perygl o gael Salmonela? Y newyddion da yw bod sawl peth y gallwch chi ei wneud i leihau'r perygl o gael gwenwyn Salmonela. Gwnewch yn siŵr bod eich oergell yn gweithio'n iawn ac wedi gosod ar 5 gradd Celsius neu is. Cadwch fwydydd parod i'w bwyta a chig amrwd yn oer. Gorchuddiwch gig amrwd bob amser a'i storio ar silff waelod yr oergell. Cadwch fwyd yma angen i goginio ar wahân i fwyd sy'n barod i'w fwyta. Golchwch ffrwythau a llysiau fydd yn cael eu bwyta yn amrwd. Coginiwch fwyd neu ei ailgynhesu hyd nesau fod yn stemio'n boeth drwyddo draw. Golchwch eich dwylo'n drylwyr ar ôl trin bwyd amrwd, cyffwrdd ar bin, defnyddio'r tŷ bach neu gyffwrdd ag anifeiliaid anwes. Golchwch a glanhewch offer coginio ac arwynebau yn drylwyr. I gael mwy o wybodaeth, ewch i food.gov.uk/Salmonella.